2000 Kilometer. Glad you called. Think I found us a new place. Pierce, you were supposed to be looking for Loren, not going house hunting. See, that's the beauty of this place. It's owned by the Morning Star. All right, I'm listening. The Morning Star have a penthouse downtown where they're throwing some big party for their global contacts. And their real estate Was agent will be ist there? Das gewesen? Ein Real Isetta? Funny. I was Yeah. gonna say we crash Ah, the it's not. Party, kill the Morning Star, and keep the place for the Saints. Ha! I'm game. What's the plan? The Saints will be downstairs until you can unlock the elevator for them to come up. Wait, if I can't go up, then how will I? Hat die immer noch? Oh, right. Penthouse. Sicher? That's right. Gott. Meet me at the airport. Ja. Das Auto ist anders krass, hä? Anders, andere Liga. Nein. Es ist gewaltig schnell. Mann, komm mal mit dem Töff, Mann. Nein, das ist gay. Was gay? Der Güsselwagen. Watch the road. Ja, ich. Hey. Bullenauto wäre noch schnell, hä? Ja. Aha. Ja, voll, die sind noch cool, ja. Ja, eh, schau mal das Navi No an. one will ever know. Hä? Du musst raus da, Mann. Auf dem Highway. Komm Gut. mal mit der Heli, Mann, wenn wir schon da sind. Ne? Ja, hat's einen. Jetzt einen. Ist irgendwo bei so einem Hangar, stehen doch die, ne? Wir kommen die erst später. Ich weiss es nicht mehr im Fall. Komm mal da rechts. Jetzt zu hindern. Jetzt zeigt es wieder nach Hause. Hey. Ja, jetzt ist gut, jetzt da rechts. Enjoying yourself? Aber wir müssen zum Flughafen. Thanks. Come on. Wie immer richtig. So geil. Party time! What you thinking? Some asshole is in my pool. The crew's ready downstairs. Say the word and we crash the party. Let's do it. Yeah. Ladebildschirm. Das heisst, wir gehen jetzt runter go aufräumen. Ja, i. Spring! All right, you're clear. Yeah! Sie gehen nicht durch. Agree to this shit? Gut, Mann. I'm living in that 21st Geiler Sound, century, Mann. doing something mean Passt to it, das do Ganze it da? Better than anybody you ever Okay, seen. gut, Mann. Do it screams from the haters, got a Jetzt. Nice ring to it. I guess every Action und so. superhero need his theme music. Touchdown. Shaundi, I'll get the elevator Also ich code würde and meet you up soon. sagen, Just give the word, boss. 3, 2, 1 und alles abgefallen ist klar. Kick ass. Ich bin von hinten angeschaut. Ja, das passt. Jetzt sind wir auch. Der Typ ist schon stark. We the ones chosen. So good night, cool world. I see you in the morning. Sterben wir und so. Count the hours. Stop tripping, I'm tripping off the power. Till then, fuck that. Oh, es gibt so viel Platz, Mann. Einfach aufräumen. Sicher. Chanel and the whole cast. Tell 'em Easy said they could kiss my Was, ich kann chillen da, Mann. Ich nicht. Ja. Stirbt das hier nicht? Ja, das fragt mich eben an. Nach diesem Leute. Ah, wir müssen mitbauen. Wir Ja, aber der greift doch uns an, oder? Kannst du noch packen, Mann? Kannst du wieder mitpacken? Characteristic of the egotistic. He knows he's so fucking gifted. I just need Go to Ja, musst du dich mitnehmen, da. Fine. Code's 3131. Just watch the jacket. Purity and honesty is honestly being crowded by these grown thoughts. Perfect, Mann. Catching up with me, taking my inner child I'm fighting for. Always feels good to kick ass. Responsibilities that they entrusted me as I look down at grab my diamond and crush the piece. Thinking no one man should have all that power. Ja, wie kann ich das jetzt schon wieder Clock's nicht? ticking, I just count the Schiessen. hours. Stop tripping, I'm Das ist tripping gut. off Wow. Ja, man Who's schießt ja gonna schon. love this place? the world's ours. Ja, da, oder? Irgendwie runter. Powers, off Oh, grenades. What problems can't you solve? with a whole fucking nation. They say I was the Obama nation of Obama's. What the fuck? Here should go through this shit later. At the end of the day, Der Granate gerührt, Achtung. I know damn well y'all feeling this shit. I don't need your pussy, bitch. I'm on my own dick. I ain't got a power trip. Who you going home with? How yeah, Scheiße mit dem Haus, ey, weißt du, ich hab so lange gehabt. I was drinking earlier. Now I'm Party crashing time. We're coming up. Keep the door clear. where you hiding. I got the power, make your life so exciting. Und jetzt? Hab den Aufzug geholt. Und er ist dich bewachen. Was it too much for you? Thanks a lot. Hä? What's the plan here? We mop up the rest of these Yeah. assholes. Easy enough? Oh, was müssen wir bewachen? Zeitigen die Mitglieder vom Morgenstern. Geht schon weiter, Mann. Wollen wir jetzt wieder rauf? Ja, Kommst du da, Mann? Boss guys are getting dropped off by. Sorry. Stop doing this! You're so strong. Ja, das ist doch mal ein Party, ey. Der Heli, Mann, müssen wir auch noch runterholen. You got the power to let power go. Ich meine, die Menschen, wenn sie jemanden als Schutzschild nehmen, dass man sie dann nicht killt, oder was? Ja, sicher. Weil er mal Leben spielen. Someone had better buy me a drink. Ich würde Knarre jetzt anders bisschen lassen. Steig doch ein! Okay, that was impressive. So, und jetzt Freiflug für alle. Schau das an. Wir haben noch nicht alle gekillt, Mann. Was geht doch ab? Machst du? Ich kann eine Unschuldige umfassen. So, jetzt ich, Mann. You mean update, Shaundi? Good news? We've cleared them out. Bad news! The boys are saying this place is rigged to blow. Isn't that fun? Where's that guy in the helicopter going? I'll ask him how to disarm that thing. Then try not to kill him. Ja, Du selber. hey. Schnelles Wenden. So. Oh, Sagt er sich verfolgen, oder was? Yeah. How's the cleanup going? What do I look like, the damn maid? You look cute in the outfit. We're sitting on a bomb here and you're making jokes. Pierce would agree with me. Wahrscheinlich müsste jetzt einer schießen, darum ist es wirklich zu schlau, dass wir selber in den Dings schauen. Ja. Nein, du kannst den Heli gar kein Ding da. Und die will nur folgen, Mann, aber nicht. Meinst du noch Folgen? Ja. Das könnte sein. Da zeigt man nämlich retour, wenn ich weiter weggehe von ihm. Aber schon. Ich könnte einfach einen Kamikaze machen. Nein, warum? Ich bin oben nicht. Dumm, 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 dumm. Oh, die schießen zu uns. Ja, wir haben auch Sterne und Scheissdreck. Ja, das macht doch nicht. Ja, eh, mit Raketenwerfer, hast du verarscht. So, Bub, wo gehst du hin? Jetzt ist er Kackgeschichte mit denen, oder was? Schackficker. Das Schackficker. Bist du jetzt gelandet? Da? Freilich. Er ist abgestürzt. Looks like these things are on a coded timer and the clock's ticking. You got him yet? Once I catch him, you'll Alright. get your codes. Nope. No codes. Just four wires. Red, green, So. blue, and black. Well, that's original. What the? Oh. Hui! Wir haben unseren ersten Absturz. Absturz. Ja. Passiert dir etwas? Hallo? Gescheitert. Ah, du bist getrennt. Was? Ich? Ja, Coop-Spieler getrennt, Mann. Oh. Kannst du die Mission noch schnell fertig machen? Ich kann nicht, ich kann nur Auftrag erneut von vorn beginnen oder Auftrag verlassen. Ja, du machst verlassen, gell? Das ist jetzt blöd. Ja, dann sehen wir uns in der nächsten Folge. Ja, das würde ich auch sagen. Hä? Aha. Ciao. Ah, ciao.